Sea, ana-thaispeántas agus mar a luaigh Brian ansan sa chéad leath go háirithe, gob ar ghob, sin an cúilín ag Ryan O'Donoghue, ceann lena chiotóg, Diarmuid Murtagh ag déanamh amhlaidh ar an dtaobh eile den bpáirc do Ros Comáin. Enda Smith, sea, bhí an-iarracht, dá mbeadh sé sin imithe isteach ach é sábhálta istigh ag Colm Reape, cá bhfios cén sórt scór a bheadh ann mar go gciallódh sé go mbeadh Ros Comáin chun tosaigh. Ach sa dara leath, chas Maigh Eo an taoide go hiomlán. Ní fhéadfadh Ros Comáin scór a aimsiú go dtí'n deireadh go bhfuair Conor Cox an ceann san idir an dá line. Bhí 7 as a chéile faighte ag Maigh Eo, ceann déanach ins an gcluiche ansan acu chomh maith chun cinntiú go mbeidís sé chúilín chun tosaigh ag deireadh an lae agus sin agaibh é mar sin. So Maigh Eo buacach anseo in aghaidh Ros Comáin agus an-chluiche imeartha acu. Ar ais chuig Brian agus tá sé ag labhairt leis an mbainisteoir. Sea, tá Kevin McStay.